Majo, da soen ech awer deenen, déi hei sinn, Merci, fir hei ze sinn. Bon, et ass esou, datt mer bis elo just d'Geleeënheet haten zur sougenannter Affär LuxLeaks oder zu de Tax Rulings stéckcheweis ze schwätzen, dat heescht iwwer Interviewen, déi mer punktuell ginn hunn op Ufro vu gewëssene Journalisten, souwuel hei am Land wéi am Ausland. Mä mir haten awer nach net d'Geleeënheet, eis wierklech global eis Meenung ze soen an och eng Partie Saachen, eis Iwwerleeungen kloerzestellen. De Justin hat 12 Punkten eng Kéier kuerz no der Revelatioun geschriwwen. Mee bis elo konnte mer dat nach net esou richteg maachen. Mir wollten, datt dës Diskussioun an engem globale Kontext misst gesat ginn. A mir hate jo och gefuerdert, well mer awer eis Aarbecht an der Chamber eescht huelen, datt een och eng ëffentlech Debatt misst dozou féieren, och an der Chamber, an der Plenière. Dat ass bis elo net esou ugeholl ginn, well dat wier eng Méiglechkeet gewiescht, fir dozou Stellung ze huelen, fir datt jiddereen och kéint Stellung huelen. Dat gouf vun der Regierung a vun der csv bis elo och esou blockéiert. Dat heescht, bis elo si mer an der Situatioun, datt säitens der Regierung gestikuléiert gëtt. Mir hätten awer léiwer eng méi responsabel Approche, well de Sujet ass grav op eng gewëssen Aart a Weis a mir gesinn dat och esou an dat muss een dann och seriö ugoen. Et muss een d'Froen opwerfen, Firwat si mer och an der an esou enger Situatioun geroden? Wat bréngt déi Situatioun, wou d'Tax Rulings ass jo een Deel vu villen Méiglechkeeten, fir Steierhannerzéiungen ze maachen, wat bréngt dat de Leit, déi hei am Land liewen, réellement, mee och d'Fro, Wat sinn d'Alternativen fir eng propper Finanzplaz, wat sinn ekonomesch Alternative fir Lëtzebuerg? Dat sinn alles Froen, déi mir wëllen opwerfen, mat deene mir eis och a leschter Zäit auserneegesat hunn. A bis elo hu mer den Androck, datt mir och déi eenzeg sinn, déi dat wierklech do seriö maachen. Mir wëllen e puer Saachen och, e puer Punkten u sech och duerstellen, datt souwuel Lëtzebuerg, mir, wéi natierlech och, wéi dat och gesot gëtt, oft europawäit an och doriwwer eraus Multien sech esou organiséiert hunn, mam Averständnis vu wëllege Staaten, fir esou mann wéi méiglech vun hire Milliarden-Beneficer der Allgemengheet zréckzebezuelen. Dat ass e Punkt. D'Fro, déi sech duerno stellt, dat ass, wouvunner mer op Dauer dann liewe wäerten. Wéi kann, wéi kann e Staat, eng Gesellschaft mat gudde Services publics funktionéieren, wa schlussendlech d'Kapital oder d'grouss Suen u sech net méi dozou bäidroen? Eng Äntwert ass déi awer, datt, an déi hu mer och beim Spuerpak vun dëser Regierung, deen Zukunftspak genannt gëtt, et gëtt bei Sozialleeschtung gekierzt, Services publicen, bei Services publicë gëtt gespuert, bei Kleng a Mëttelverdénger, déi hiert Geld éierlech verdingen, awer net genuch fir sech en Optimisateur fiscal ze bezuelen, déi mussen fir all déi Saachen hei an der Gesellschaft opkommen, woufir déi Räichst ënnert ons net méi opkomme wëllen. Also et gëtt scho ganz kloer en Zesummenhank tëschent där globaler Tendenz an där europawäiter Tendenz, fir eben datt d'Kapital näischt méi bezilt oder bal näischt méi bezilt, mä datt awer Besoinen do sinn an d'Mënschen dofir mussen opkommen. An dat spiere mer iwwerall an Europa, am Süden haaptsächlech, mee och hei zu Lëtzebuerg, wéi mer dat a leschter Zäit gesinn hunn. Also mir steieren ëmmer méi an eng Richtung zréck vun engem Ancien régime, wou een dat esou kann, wann een dat esou ka soen, wou nach just den Tiers-État Steiere bezilt, awer d'Aristokratie guer keng méi. An dat war och eng vun den Ursaachen, déi déi Franséisch Revolutioun deemools och nach ausgeléist huet. Dat ass e klengen historeschen Réckbléck, mee mir sinn, mir hunn net den Androck, datt mer elo, datt d'Mënschheet elo weiderkënnt. Bon, de Justin wäert elo eng ganz Partie Punkten duerleeën. Mir hunn och eng Circulaire, bon, Dir hutt dat alles an Ärem Dossier leien, déi mer Iech wäerten elo presentéieren. Dat ass d'Fruucht vun der Aarbecht vun deenen zwou leschte Wochen, déi mer geleescht hunn, haaptsächlech och de Justin an der Finanzkommissioun an do ronderëm. Merci David. Ech versiche elo sou kuerz wéi méiglech dat a siwe Punkten duerzeleeën, wat bei äis och d'national Koordinatioun leschte Méindeg op enger aussergewéinlecher Sitzung, wou mer iwwert déi ganz Problematik diskutéiert hunn, festgehalen hunn. Éischtens ass et esou, datt, wann et ëm Tax Ruling geet, mir net all an engem Boot sëtzen, am Géigesaz zu deem, wat de Moment vun eis verlaangt gëtt, ass et esou, datt mir mengen, datt dat net de Fall ass. D'Steierkonkurrenz zwëschent de Staaten, déi gëtt derzou genotzt, fir Steieroptiméierung ze maachen, an zwar haaptsächlech duerch d'Konzerner an duerch déi déck Gesellschaften an och Kapitalgesellschaften. Dovunner profitéiere vun allem d'Multien, déi keng oder bal keng Steiere méi bezuelen. Et kann een d'Beispill ginn, wat mer an eiser Pressemapp ginn hunn, datt een Aarbechter, deen e bësse méi wéi annerhallef Mol de Mindestloun verdéngt, dee bezilt méi Steiere wéi de Konzern E.ON bezuelt huet mat all deene Konstrukter, déi e gemaach huet. Mir soen awer och ganz kloer, datt dat net nëmmen zu Lëtzebuerg de Fall ass, datt esou Konstrukter geschéien. De Prinzip vum Steierruling gëtt et jo bekanntlech an 22 Länner. An et sinn och ganz vill aner Länner, déi vill Steiernischen hunn. Ech ginn d'Beispill vu Frankräich, wat 400 Steiernischen huet. An esou hu ganz vill Länner hu Steiernischen, wou ee Land versicht, op Käschte vun deem anere Betriber unzezéien, fir déi dann an deene Länner, wou wierklech de Mehrwäert geschafe gëtt, keng Steiere méi bezuelen. Et muss een och soen, datt de Prinzip vun der Steierkonkurrenz, d'nämmlecht wéi vun der Konkurrenz op sozialer Ebene, wat d'Sozialgesetzer ugeet, datt deen am Traité vu Maastricht verankert ass, doduerjer datt et ebe Beräicher gëtt, wou et eng communautaire Kompetenz gëtt, a Beräicher gëtt, wou et eng gemëschte Kompetenz gëtt, a Beräicher mat enger reng nationaler Kompetenz. An duerch d'national Kompetenz a soziale Froen an a Steierfroen ass d'Steierkonkurrenz an domadder d'Steiererofsetzung fir grouss Betriber an der EU, an der EU, am EU-Traité mat ageschriwwen. Zweete Punkt ass deen, och wann zu Lëtz, wann de Lëtzebuurger Stat eng Zäit laang vun där Praxis vun de Rulinger, vun der Steieroptiméierung profitéiert huet, sou stelle sech trotzdem awer zwou Froen. Éischt Fro ass déi, datt ganz vill Chiffere zirkuléieren, wéi vill datt de Lëtzebuurger Stat dovunner profitéiert hätt oder elo nach profitéiert, déi een onbedéngt muss hannerfroen. Et ass op jidde Fall falsch fir ze mengen, datt déi 25 oder 30, je nodeem wéi een kuckt, Prozent vum BIP oder vun de Steieren, déi vum Finanzsektor, vun de Banke kommen, datt déi ausschliisslech eppes mat de Rulingen ze dinn hätten. Lëtzebuerg huet ee Bankesecteur mat engem groussen Know-how an eng ganz Rei Beräicher, an dat, wat do erwirtschaft gëtt, ass net ausschliisslech wéinst de Rulingen. Et ass och net esou, datt 26.000 Aarbechtsplazen am Bankesecteur oder 42.000 Aarbechtsplazen am Finanzsecteur zu Lëtzebuerg mat de Rulinge géifen zesummenhänken. Et si wahrscheinlech relativ wéineg Aarbechtsplazen, déi domadder zesummenhänken, haaptsächlech bei de Mandatairen, bei de Big Four an e puer anere Mandatairen a souguer bei Arthur Andersen, déi, mengen ech, 2.700 Leit oder 2.600 Leit beschäftegen, sinn dat der nëmme ganz wéineg, déi an deem Beräich tätig sinn. Dat ass awer eng vun deene Froen, déi an deem Katalog dran ass, dee mer opgestallt hunn, fir d'Enquête, déi muss gemaach ginn, fir datt och do d'Wourecht gemaach gëtt iwwert wat d'Ausmooss vum deem zu Lëtzebuerg ass. Et muss een awer eng zweet Saach consideréieren, wann et drëm geet fir ze soen, mir profitéieren all dervun oder de Lëtzebuerger Stat profitéiert dervun, dat ass d'Ausso, déi de Finanzminister Gramegna an der Finanzkommissioun gemaach huet, nämlech fir ze soen, déi Steier do, déi ass platt, do kënnt näischt méi eran, déi ass platt. Dat war säi Wuert. An dat ass awer eppes, wat een och muss hannerfroen. Dat heescht, vun der Betribssteier, vun de Kollektivitéiten a vun anerer Steieren ass där Ausso eigentlech wéineg, wat elo nach op Rulingen zrëckzeféieren ass. Mee dat sinn éischter normal Betribssteieren, déi hei zu Lëtzebuerg erhuewe ginn. Drëtte Punkt ass deen, datt et insgesamt esou ass, datt an der EU duerch déi Steierkonkurrenz vun engem Stat zu deem aneren. datt insgesamt an der EU de Staaten eng Milliard Euro, also eng Billioun verluer geet vu Steiereinnahmen, wann een alles zesummerechent, wat déi eenzel Staaten do doduercher net kréien, datt aner hinne Steierkonkurrenz maachen. Also et ass och sécher, datt déi Milliard net op Lëtzebuerg, déi Billiard net op Lëtzebuerg kënnt, mä datt Lëtzebuerg och nëmmen zu engem Deel dovunner profitéiert huet, esou wéi aner Länner och dovunner profitéiert hunn, wat awer ënnert dem Stréch mat sech bréngt, datt insgesamt, an dat seet dee Chiffer jo aus, insgesamt d'europäesch Staaten sech duerch déi Steierkonkurrenz do schueden. Et ass och esou, datt d'Länner vun der drëtter, vun der sougenannter drëtter Welt, déi Entwécklungslänner, datt déi och 100 Milliarden duerch déi Praxis do vun deem, wat se eigentlech vu Steieren zegutt hätten, entzunn kréien. An dat sinn alles Suen, déi den europäesche Staate feelen, fir déi Investitiounen ze maachen, déi ee Stat, fir déi ee Stat, déi ee Stat muss maachen, souwuel am soziale Beräich, an den Infrastrukturen an an den öffentlechen Déngschtleeschtungen. A mir verstinn d'Roserei vun de Bierger a Griichenland, an Italien, a Spuenien, an anere Länner, déi vu Sozialkierzunge betraff sinn, déi Akommeskierzungen hunn, déi, deenen hir Spideeler net méi funktionéieren, déi Infrastrukturen net méi funktionéieren, well hir Stat, well hir Staten esou Suen, esou Steierakommesse virenthalen, virenthale gëtt. A mer verstinn och, datt déi Roserei sech inklusiv géint e Stat wéi Lëtzebuerg riicht. Mir gesinn dat jo och an eisen internen Diskussiounen. An dat ass eppes, wat ee wierklech emol muss berücksichtegen. Et duerf een awer net vergiessen, datt déi Spuerpolitik, déi sech doraus ergëtt, datt d'Staaten ëmmer manner Einkunften hu vun de Konzerner, datt déi als Géigepartie huet, datt ëmmer méi d'Bierger erugezu ginn, fir direkt an indirekt Steieren ze bezuelen. D'Gewiicht vun den direkte Steieren hëlt a ganz Europa zou, och zu Lëtzebuerg, vun den indirekte Steieren. A bei den direkte Steieren hëlt dat, wat d'Stéit an an d'Salariéë bezuelen immens zou vis-à-vis vun deem, wat d'Betriber bezuelen. Dat stëmmt och zu Lëtzebuerg, och fir e Mëttelstand, dee méi bezilt wéi eng ganz Rei Konzerner, och fir Handwierker a kleng a kleng Betriber am nämmlechte Mooss wéi fir déi Leit, déi schaffe ginn. Zu Lëtzebuerg si mer an Zwëschenzäit konfrontéiert mam fënnefte Spuerpak zënter 2010 an ech mengen, d'Avisen vun den Associatiounen, also vun de Chamberen a vun den ONGe weisen, datt déi Spuerpolitik dee falsche Wee ass, net nëmmen an Europa, och zu Lëtzebuerg. Dass, och wann den Här Bettel mengt, an der Chamber wiere mir minoritär mat där Meenung, esou hu mer d'Impressioun, wann dat an der Gesellschaft awer guer net de Fall wier, wann ee mol alleguerten d'Avisen an d'Stellungnahme kuckt an och d'Protester kuckt, ënner anerem haut, déi vun de Gewerkschaften, déi trotzdeem net nëmmen wéineg representéieren. De véierte Punkt ass deen, dat ass vläicht dat Element, wat bis elo och nach net esou genuch, net genuch diskutéiert ginn ass, dass datt déi Praxis vun de Rulingen, datt déi keng legal Basis huet. Ech mengen, Dir wësst et, dass am Gesetzesprojet 67 72, wou d'Regierung versicht, deem eng legal Basis ze ginn, mat engem, och mat engem Ausféierungsreglement, wou och vu Publicitéit vun de Rulinge geschwat gëtt, anonymiséiert, synthetesch an engem Rechenschaftsbericht no engem Joer, wou nach guer net kloer ass, wat do iwwerhaapt soll drakommen. Mee eng legal Basis gëtt et de Moment net. Dat Eenzegt, wat et gëtt, dat ass dat, wat mer Iech an d'Pressemapp drageluecht hunn. Do feelt awer déi zweet Säit, déi elo nach kopéiert gëtt, dat ass en Iertum, dat ass déi Circulaire vun 1989, dat ass dat zweetlescht Blat. vun 1989 vun der Steierverwaltung, déi seet, ënner wéi enge Konditiounen datt esou Décisions anticipatives oder Renseignements qui lient l'administration méiglech sinn. An do steet am Punkt 5, deen Der elo, wou Der gläich elo d'Kopie kritt, et deet mer leed, datt elo dat elo net, dat net vrun den Aen huet, dat steet am Punkt 5 ganz kloer dran, Des renseignements à l'effet de lier l'administration ne sont pas fournis dans les cas où la préoccupation d'obtenir un avantage fiscal est le souci primordial. Dat heescht, wann den Haapt, d'Uleies dat ass, fir eng Steiererliichterung ze kréien, en avantage fiscal est le souci primordial, däerft kee Ruling gemaach ginn. An an der Klammer steet da par exemple l'examen des schémas aux fins d'épargner des impôts dits Steuersparmodelle. An dat ass jo awer eng Feststellung, déi ee muss maachen, dat ass, datt déi Rulingen, déi a leschter Zäit, vu wéini u wësse mer net, well mer se net all kennen, gemaach ginn, jo awer genee dat maachen. Dat heescht, datt déi Mindestvirschrëften, déi et gëtt a puncto Rulingpraxis zu Lëtzebuerg, déi gi mol net, mol net respektéiert. A mir mengen, datt aus där Ursaach an och aus der Ursaach, datt an der Praxis, wéi se bis elo war, eng ongläich Behandlung dran ass, an dat ass jo och dat, wat d'EU beanstandet, d'EU-Kommissioun beanstandet, déi ongläich Behandlung vun de Betriber, datt déi mat sech bréngt, datt dat op jidde Fall illegal ass, wat hei geschitt, an net, wéi dat wéi e Mantra ëmmer erëm gepriedegt gëtt, Legalitéit. Et kann een net soen, et ass keng legal Basis do. Et kann een net feststellen, datt d'Mindestvirschrëften net respektéiert ginn an da soen, dat wier alles legal. Eiser Meenung no ass déi legal Basis net do. Eiser Meenung no ass d'Praxis illegal an eiser Meenung no misst dat op jidde Fall direkt gestoppt ginn, misst dat agefrouert ginn, esou wéi dat eigentlech och am Punkt 6 vun der Circulaire vun 89 drasteet, wou drasteet, le pouvoir des fonctionnaires de refuser Aussi dans d'autres cas, selon leur droit d'appréciation, la fourniture de renseignements liant l'administration reste intacte, par exemple lorsqu'à propos de la question de droit de la publication d'un règlement d'une réglementation légale ou d'un arrêt du Conseil d'État ou d'une directive administrative, dat ass vun 89, est en vue. Dat heescht, do steet ganz kloer dran, wann eng gesetzlech Ännerung en vue ass, da sollen d'Beamten d'Recht hu fir ze soen, mir maache elo keng Rulingen méi. An et ass jo och vläicht dat, wat sech hannert där Informatioun verstoppt, déi am Monde war gëschter, datt d'Beamten d'Rendez-vouse géinge verschiben an datt se Mail erausginn hätten un d'Mandatairen, fir déi Rendez-vousen ze verschiben a fir elo net mussen iwwer Rulingen ze diskutéieren. An et geet och drëm, fir d'Beamte vun der Steierverwaltung hei ze schützen. nämlech datt se elo net hei Engagementer aginn als Beamte vun enger Verwaltung, déi a Fro gestallt sinn duerch gesetzlech Ännerungen an duerch aner an duerch aner Aspekter. An ech fannen dat ganz krass, wat gëschter geschitt ass an der Chamber, wou de Premier op d'Fro, ob een dat net misst stoppen, ënner anerem fir déi Leit ze schützen, ënner anerem aus deenen dote Consideratiounen eraus, einfach seet, nee, se lafe weider, ouni iwwerhaat anzegoen op déi juristesch Argumenter, déi virbruecht gi sinn an déi beleeën, datt am Fong datt d'Legalitéit net do ass vun deem, wat de Moment, vun deem, wat de Moment geschitt. Fënnefte Punkt, Mir mengen, et misst een awer elo net nëmmen d'Rulingen op Äis leeën, bis datt dat gekläert wier oder geregelt wier, muss een och opklären. Et muss een opklären, wien wéi vill, wéi op wéi eng Aart a Weis dovunner profitéiert huet. An dass aus där Ursaach, wou mer an der Finanzkommissioun och ëmmer erëm insistéiert hunn, datt esou eng Opklärung geschitt. Mir hunn proposéiert, dat iwwer eng Enquêtekommissioun ze maachen. D'Finanzkommissioun war der Meenung, well näischt Illegales geschitt wier, bräicht ee keng Enquêtekommissioun. Mee et gëtt awer elo een Accord an der Finanzkommissioun, ausser d'Zécke vun der csv, fir ze soen, datt een effektiv soll opklären, wat geschitt ass. D'Regierung wëll dat vläicht net, well d'Regierung ëmmer erëm aner Messagë erausgëtt, soll een net no hanne kucken, a well d'Regierung der csv versprach huet, fir ze soen, et géif een zesummenhalen, an dat jo och vu jidderengem verlaangt. Mee et gëtt awer an der Zwëschenzäit een Accord an der Finanzkommissioun, fir ze soen, datt datt do eng Opklärung soll geschéien, wat geschitt ass, wien dovunner profitéiert huet, wéi dat, wéi dat gaang ass. A mir mengen, datt och do d'politesch Responsabilitéit eng Roll spillt, souwuel an der Vergaangenheet wéi och fir dat, wat de Moment an der, an der rezenter Vergaangenheet geschitt ass. Mir hunn dee Questionnaire opgestallt, op deen ech herno zrëckkommen, deen och an der Pressemapp dran ass, dee mir haut de Mëtteg wäerten op den Internet setzen, fir datt och all normale Bierger, all interesséierte Bierger, all ONG a jiddereen, deen interesséiert ass, äis kann déi Froe matdeelen, déi senger Meenung no do géife feelen, fir datt en dee Questionnaire esou ka complétéieren, datt ee wierklech kann opschlossräich opklären, wat a puncto Rulingen zu Lëtzebuerg geschitt ass. Mir mengen, datt nëmmen eng Enquêtëkommissioun och d'Pouvoiren hätt, fir dat wierklech opzeklären, wat do gefrot ass, well eng Enquêtëkommissioun huet d'Pouvoire vun engem Untersuchungsriichter. Also eng Enquêtëkommissioun kënnt jo och zesummeschaffe mat enger Enquêtëkommissioun aus dem Europaparlament. Ech wëll drop hiweisen, an hunn Iech dat och drageluecht, datt déi Gréng am Europaparlament och eng Enquêtëkommissioun gefrot hunn zu deem Zweck. Dat ass dat lescht Dokument an der Mat, an datt dat och een Uleies ass, wat mir an der als Lénksfraktioun am Europaparlament, als GUE. mat ënnerstëtzen. An do wier sécherlech eng positiv Zesummenaarbecht méiglech zwëschen enger Enquêtëkommissioun vu Lëtzebuerg, enger Enquêtëkommissioun vum Europaparlament an och nach anere Leit aus anere Länner, déi Interêt drun hunn, datt och opgekläert gëtt, wat an anere Länner an där Hinsicht geschitt, fir datt Lëtzebuerg do net effektiv einfach just Bouc émissaire ass vun enger Praxis, déi zu Lëtzebuerg zwar wierklech méi wäit géing ass, wéi de Suckmann dat haut och am Wort nach schreift, mä déi awer trotzdem eng méi breet verbreete Praxis war. Sechstens menge mir, datt ee misst, hutt Der déi Kopie? Well. Ah, mä da, mä da kopéiert dat heite wann ech géif, well si brauch, jo, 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 dofir, jo, wat mäi Feeler war, war et mäi Feeler, mä dat anert awer net dran ass. Okay. An dann de sechste Punkt, also den zweetleschte Punkt, dee betrëfft, datt mer och der Meenung sinn, datt wichteg ass, zu Lëtzebuerg iwwer Alternativen zu Ruling an zu Steieroptiméierung ze diskutéieren. Dat ass eng Diskussioun, déi een net der EU kann iwwerloossen oder der OECD, obschonn d'OECD do gewëssen Drock mécht, fir ze kucken, datt eng Gläichbehandlung kënnt an datt Abüe verhënnert ginn. Mee et ass awer net d'Praxis vun der Steierkonkurrenz a vun der Steieroptimiséierung, déi duerch d'EU soll verhënnert ginn, well se steet am europäesche Vertrag mat dran. Mir fannen et och ganz positiv, datt den Här Saint-Amand soll op Lëtzebuerg kommen, den Direkter vum Departement Steier, Steieren, vu Steierfroen a Responsabel vum Forum mondial vun der OECD. Mee dat ass awer just fir d'Spëtzte kënnen ewechzehuelen a mol opzeklären. Mir mengen net, datt sech doduercher grondlegend eppes ännert. Mir mengen, et ka sech nëmme grondlegend eppes änneren, wann een international och déi Organisatiounen, déi d'Salariéë vertrieden an och déi lénk Parteien zesummen Alternativen op den Dësch leeën, déi haaptsächlech ronderëm 3 Pilieren opbauen an déi mer Iech an deem Dokument, wat mer Iech, wat mer Iech ginn hunn, méi ausféierlech duergeluecht ginn. Den éischte Pilier ass d'Noutwennegkeet vun der Transparenz. Transparenz a Steierfroen, Transparenz wat d'Gewënner ugeet an esou weider. Also et muss eng Transparenz kommen an eng ganz Rei Hinsichten iwwert dat, wat d'Basis ass vun deem, wéi, merci, wéi soll besteiert, wéi soll besteiert ginn. Mir mengen och, datt eng Transparenz misst kommen an d'Rulingen, déi elo do sinn. Et misst een e Registre public maache vun deene Rulingen, déi bis elo do waren, an net just de Journalisten et mussen iwwerloossen, datt déi geleakten Dokumenter ëffentlech maachen an auswäerten. Ech fannen, de Lëtzebuerger, d'Lëtzebuerger Staat an d'Lëtzebuerger Regierung hätt eng Obligatioun, fir esou eng Transparenz ze maachen. Et muss een och soen, datt et eng Direktiv gëtt, country by country, wou Gewënner, Steieren an esou weider sollen offegeluecht ginn vu Land zu Land. Mir ënnerstëtzen déi a mir mengen, déi misst ausgeweit ginn op grouss Betriber, well déi betrëfft de Moment haaptsächlech d'Banken. Also Transparenz ass den éischte Pilier. Zweete Pilier ass d'Besteierungsgrondlag. D'Besteierungsgrondlag ass vu Land zu Land verschidden an déi misst uniformiséiert ginn. Och dat ass méiglech an Europa ze maachen an et muss ewechkomme vun enger Betruechtung vu Land zu Land. E Konzern muss als Ganzt gesi ginn an e muss och esou besteiert ginn, datt dat proportional ass zu deem, wat an den eenzelnen Länner vun deem Konzern mat deene Salariéen, déi do derzou bäidroen, erwirtschaft gëtt. An dann drëttens menge mer, datt et och eng Mindestbesteierung misst ginn an Europa an datt een an déi Richtung misst schaffen. Mir kënnen net d'accord sinn mam Premier, wann e seet, et misst ee waarden, bis datt d'ganz Welt sech eens wier iwwert d'Besteierung. Mir mengen, datt Europa do misst Initiativen huelen, an do schéngt et jo och grouss Divergenzen ze ginn an der Regierung selwer, well anerer, wéi den Ausseminister, hu jo gesot, datt Europa misst do och mam gudde Beispill, mam gudde Beispill virgoen. An. Mir mengen och, datt d'Lëtzebuerger Regierung an déi verschidde Regierungen eng moralesch Schold hunn, fir do elo offensiv virzegoen, net nëmme fir opzedecken, wat geschitt, mee fir och ze kollaboréieren un deem, datt do och aner Strukture kënnen Transparenz dra kréien, souwuel an deene Fäll, wou d'EU-Kommissioun elo Requêtë gemaach huet, wéi och allgemeng soll d'Lëtzebuerger Regierung dorunner dorunner participéieren. Mir hätte gär eng propper Bankeplaz. Déi Leit, déi zu Lëtzebuerg op der Bankeplaz schaffen, déi Leit, déi iwwerhaapt zu Lëtzebuerg schaffen a wunnen, hunn dat doten net verdéngt. A mir mengen, datt effektiv eng Enquêtëkommissioun ubruecht wier, fir hei. dat ze maachen, wou elo effektiv versicht gëtt, esou een nationaalt Schweigen driwwer ze leeën, datt dat déi falsch Äntwert ass op e reellen, op e reelle Problem. Nach zwee Sätz zum Froekatalog, dee mir opgestallt hunn. Also, wéi gesot, dat ass elo eng éischt, eng éischt Ébauche, eng éischt Mouture, déi kann ergänzt ginn, souwuel vun eis selwer wéi och vun anere Leit, déi dorunner interesséiert sinn. Duerfir setze mer et de Mëtteg op den Internet. Mir hunn dat e bëssen agedeelt, fir d'éischt emol den Inventar, dat d'Froen zum Inventar, wéi vill Rulinge geet. Ech hu schonn vru 14 Deeg an der Finanzkommissioun d'Fro gestallt, elo sënn 544 Rulinge bekannt ginn, déi jo bei PwC geleakt gi waren, mee ëm wéi vill, dat si jo just déi vu PwC, net déi vun deenen anere Firmaen, an et si just déi vun 2002 bis 2010, virdru waren et der och. Ëm wéi vill Rulinge geet et iwwerhaapt? Geet et ëm 1.000, geet et ëm 10.000, ëm 50.000? An de Minister sot, e kéint net dorobber äntwerten, e giff awer d'Äntwert nofroen an da giff en dat kucken. Esou sinn sech eng ganz Rei, esou stelle sech eng ganz Rei Froen och iwwert d'Envergure vun deem, wat dat huet, par rapport zu deene Chifferen, déi, wou ech virdru gesot hunn, déi giffen zirkuléieren, wat dat fir de BIP, am BIP oder fir d'Steiere giffen ausmaachen. Mir hätten do gären eng ganz objektiv Opklärung. Wat wier eigentlech geschëlt ouni déi Rulingen? Wat ass duerch déi Rulingen ewech, also wat deduéiert ginn, respektiv wat kënnt, wat kënnt nach eran? Dat nämmlecht fir den Emploi. Wat ass wierklech fir den Emploi direkt domadder verbonnen iwwert d'Base légale, iwwert d'Antécédenten, net nëmmen de Rapport Krecké, mee och iwwerhaapt, wéi huet d'Regierung reagéiert oder PwC reagéiert, wéi se héieren, datt Dokumenter do geklaut gi wieren, wéi huet se d'Regierung informéiert, wéi huet d'Regierung do reagéiert, ass eng Enquête gemaach ginn, waren sech des Ganzen bewosst? Also dat sinn eng ganz Rei Froen, déi sech stellen, bis hin zu der politescher Kontroll, well wat mir net akzeptéieren, ass, datt elo a leschter Instanz gesot gëtt, wann alles schif geet, mä da waren dat déi Beamten, déi Feeler gemaach hunn. Nee, dat ass eppes, wat vill ze vill dacks gemaach gëtt an der Geschicht. An dat kënne mer hei. Hei geet et ëm eng politesch Responsabilitéit. An déi politesch Responsabilitéit, déi droen déi successiv Regierungen a Ministeren. An och déi politesch Responsabilitéit muss eiser Meenung no kloer gestallt ginn. Wéi gesot, ab de Mëtteg, Steve, dat ass jo esou, am Internet. A jidderee kritt d'Méiglechkeet, op engem Wee, deen en do proposéiert kritt, fir dann seng Beiträg, säi Beitrag dozou, dozou ze maachen. Dat wier dat, wat mir Iech am Resumé während 20 Minutten, ech hu mech dorunner gehal, wollte soen zu deem, wat eis, wat eis Positioun ass. Also net nëmme meng, ech wëll, datt dat och kloer ass, mä et ass eng gemeinsam Positioun vun der Lénker als Bewegung, als Fraktioun. A mir wiere frou, fir Iech kënnen op déi Froen ze äntwerten, déi Dir dozou hutt.